Dami ni Tuhan ima madongani hita saluhuna. Barita naulini Yesus Kristus mangihuton nabadia Markus. Alaidung dihuruko si Johannes, Roma Yesus tuluat Galilea majamitaho barita naulini debata. Ninna do, nunga dapot tikina, nunga songgop harajau ni debata. Paubahamuma rohamuna, jala haporsiai hamuma barita naulii. Dungi, di namardalani ibana di topi ni tau Galilea. Di ida masih Simon, dohot si Andreas, dongan saama ni si Simon. Na sumapakko jalana tutawi, ay pajala do nasida. Jadi didok Jesus ma tu nasida. Ihutok kamu mau. Bahenokku dohamu si jala jolma. Pitor ditarikot nasida majalai, laos mangihuton ibana. Jadi, dung dumawati di dalani siani, di ida masih Jakobus anak ni si Zebedeus, dohot si Johannes dongan nasa amai. Di bagasa paraudo nang nasida pature-tureho jala nasida. Dungi maningor di jauh manasida, gabe ditarikon nasida ma ama nasida si Zebedeus na di perawi, rab dohot akka anak gajianna, laos rodo nasida mangihuton ibana. Angalusi pajuon ni debata. Takas tatangihon nakaning di bagasa barita nauli. Taringot tuturi-turian ni akasisian di Jesus na parjulo. Ima si Simon, Andreas, si Jakobus, dohot si Johannes. Dada pola terhatotong siopat tarakon. Di pajuon ni Jesus dinasida. Nalahu gabe si sianna, gabe si jala jolma. Sakkababa hata ni Jesus maju dohot manugihon siopat talakodeng. Jala pitor tangi si pareon ukka rohana sida ubege pajuoni. Dang pola godang dipikirin nasida. Pitor ditadikon nasida jala dohot natoras nasida. Dongan saha persiaon na pinarsangapan. Molo tapamanat pajun ni Jesus di siopat halak na lahogabe sisian naon. Dangadong pajuaon, jala tulus bulus rohana sida, manadikon na adong dinasida. Dang mardua rohana sida, jala. Dang tanggung-tanggung nasida, laho mangihutod Jesus. Totu sahali, nang martinada do nasidaon, tuhadirion di Jesus. Naukya do ditangihon nasida, jamita ni Jesus namaddo, nunga dapot tikina, nunga songgop harajau ni debata, paubahamu marohamuna, jala haporsay hamuma barita no dii. Hadiriyo dohok jamita ni Jesus on, tung masaya duldo sian akka, jamita ni akka panurirang, songsong ni dohot situa ni malim. Arong pakirimon na baru, na binuwa jala pinasahat ni Jesus di bagasa jamitana songsong ni hadirion na. Siala ni pitor giyo rohana sida mangihuton Jesusi. Donga saha persian na pinarsangapan ni naroha. Buido au honota pajuon ni akasisian ni Jesus na kaning tudirita sadiri. Alana hitape naung tarjou jala tarpili do tuhatopan na badia ima huriyay lapatanna. Pajoni sahat do tuhita saluhuna. Mardomu tusi perlu sukunot tadirita. Songo dia do hita laho mangalusi pajoni de batadi hita. Totu parjolo sahari. Taha mauleateho pajuon na pinasaha di debata tuhita marhite padidion naung tacalo. Napa dua ko? Iko na dong do tutu partinadan na bagas dihita taringot tu Jesus sendiri. Marhite buku na badia manang barita nauli. Na patuluhan. Ado kabaranion manadikon akka ulaw ni haportibion. Jala radi humokop ulaon haporsiahon ulaon sibuah barita nauli. Na paupato. Gok mania pakirimon di bagasa derita tu Jesus sendiri.
Jesus sendiri do nalaho maparugugui jala patupahos sa luhu na di bagasang nguluta. Asa tola pita mangulahon tohonanon. Songon akka sisiani. Dang jojo ni jolma na taadopi alay jojo ni Mesiasido. Damang daina, unang mabirhita mangalusi jojo ni debata. Rade mahita mangalusi disod doa Tuhan suruh maau. Amin.